Die Korsarenplage hat uns heimgesucht und nun müssen wir, wie auch immer das möglich sein soll, unsere ganze Crew retten, aber an Land bricht die Plage gar nicht aus, nur vor See. Sehr verwirrend. Willkommen zurück, Freunde, zu Tales of Berseria. Wie gewohnt, und ich würde sagen, jetzt noch ein paar Gespräche führen. A manacled body got caught in my nets. Manacled? A prisoner? You too? Yesterday, my nets pulled up an arm. Manacles, even a brand on that one. I really can't take this anymore. I'm losing my appetite, and it's bad for my heart. You said it. Judging by the tides, they would have to have come from that prison island. Is it really just a prison? You think it's strange, too? I've suspected something about that place for a while now. They say the whole island is a prison, but if you ask me, I bet it's just an execution ground. Or it's for experimenting on demons. Experimenting? What do you mean? Testing the demons' capabilities. That's why they need prisoners. Food for the monsters. Not a bad theory. Just kidding! There's no way the Abbey would do something that horrible, right? You sure think of some crazy ideas. I bet all of this is the work of some vicious pirate gang. Yeah, something like that. That guy. He's pretty sharp. Now that you mention it, I haven't seen any patrol ships around there recently. Used to be they'd chase you off if you got too close. You know, you're right. If there are pirates about, it'll mean trouble unless the Abbey tightens up their patrols. The best we can do is keep a wide berth of it for now. We wouldn't want pirates and demons sneaking up on us. I think we'd notice if pirates or demons were around. No way they'd catch us unawares. I can't tell if he's sharp or dull as a brick. Strunzdumm vor allem. Wieso ein Strunzdumm eigentlich? Eher Sturzdumm. Oder Sturzdumm? Strunzdumm? Egal. Das kann durchaus sein, dass mittlerweile ein bisschen härter durchgreifen nach der Flucht von Velvet und Co. Und ja, wer weiß schon, wa? Aber ich habe sowieso immer mehr das Gefühl, dass die Abtei, die hier so in den 7. Himmel und so weiter gelobt wird, im Grunde genommen auf der Vorläufer von der Institution Kirche selbst in Cesteria ist. Also ich sehe momentan keinen großen Unterschied mehr, wenn ich ehrlich sein soll. Aber ist ja ein anderes Thema. Was wollte ich jetzt noch tun? Expedition gucken. Take a look at this. Great. Let's do this one run. Get Die Insel der Normin. Aber ich habe die gleiche Fähigkeit. Ich würde gerne mal aktive Fertigkeit und Aktivität, ja. Mal ein bisschen austauschen und so. Aber egal, wir haben andere Sorgen. Und zwar ganz große. Komme ich hier rein? Nö. Ich war auch schon, da ist nichts. Gespart haben wir auch schon noch in der letzten Folge. Dann machen wir das hier so noch. Die Gespräche sind sowieso egal. Dann haben wir ein bisschen Knoblauch, sehr fein. Ein bisschen was kochen, wa? Ich weiß, ich mache es viel zu selten, aber brauche das Gefühl, dass irgendwie, ja, kaum notwendig ist, wa? Ein automatisch kochen. Naja, komm, warum nicht? Beta minus 10%, Gift minus 40, Langsamung, Lähmung, Müdigkeit, Verbrennung. Was wäre da wohl klüger? Nehmen wir auf ein Naffi-Set, wa? Alright, I'll do the cooking. Sehr gut, junger Mann. Kleiner Mann, egal. That's an interesting bridge. This bridge has a bit of history to it. Port Renede was originally built here on this inlet. The water's deep enough for ships, but as you can see, it's a bit too narrow for a port. Large ships couldn't come close without a top-rate crew. So Port Renede was used almost exclusively by smaller ships. What about the Von Eltia? We're the best of the best. We came and went as we pleased. So your point is you wanted to brag? Hey, let me finish. The people wanted their town to grow, so they built an outer harbor for large ships, and this bridge to connect to it. So that's why the port and the town are separate. But there's more.
We secretly helped provide the funds and resources for them to build it. So you are bragging. And did this bridge bring prosperity to Port Renede? No. The Abbey began regulating shipping and travel, right about the time the town finished building the outer port. If only the seas had remained free, Port Renede would have developed into a center for commerce and trade. I suppose things don't always go as planned. Then again, even if Port Renede became a bustling port, we still would have no trouble slipping in or out. I'm not biting this time. Seltsames Gespräch. Und das will was heißen. Okay, wir haben hier nicht mehr sehr viel zu tun, wenn wir mal ehrlich sind. Nö, wir können direkt weiter. Was? Aha. Zerstören! Ja, zerstören wir es. Zerstören. Bei dir waren wir auch schon. Jetzt hat sie noch einen. Ah, deswegen war Level 29, Trickster Stern, okay, Level 30 sogar böses Plantasma. Warte mal, sind nur 8 insgesamt? Ne, sind schon 9. Wir haben 5 besiegt, haben wir nochmal 4 auf... Ey, da wären insgesamt nur 8 gewesen. Ich habe irgendwie die Zahl 8 im Hinterkopf, aber muss man wohl täuschen. So. Hier gibt's viel Regen. Schon wieder speichern. Das ist kein gutes Zeichen, Freunde. Zu oft speichern, das ist eigenartig. So, da haben wir nochmal so ein kleines Minispiel, wie es aussieht. Okay. Ich hatte zuerst gerade wirklich irgendwie eine Maske aus Majora's Mask. Aber nee, das ist eine falsche Serie. Dawn West, so, Dawn kann noch mal ein bisschen was einkaufen. Haben wir hier noch irgendetwas gesprächmäßig, etwas Interessantes? Oder hier vielleicht noch ein paar unnützes Zeugs, ja, sehr unnütz vor allem. Schade. Dann nochmal über diese kleine Brücke, überall Sachen der Abtei. When I was in Port Zexen, I heard that a swarm of demons attacked the palace and killed the High Priest. No way! Isn't the palace the most heavily guarded place in the world? How did the Exorcist let that happen? Bad news really does travel fast. They say that the demons were disguised as humans, but were actually enormous monsters, twice the size of any man. They had razor-sharp horns and 3 burning eyes. They could take over your mind just by glaring at you. If the demons were that terrible, no wonder the Exorcist couldn't deal with them. Some rumors say they escaped. Some say a legate took them down in a climactic battle. But no one knows the truth. We should be ready to run in case they show up. Is the world falling apart? Will the bad times return again? A horned giant with 3 eyes, huh? Velvet, you're one scary lady. They said swarm, so they were talking about you too. Gut gekontert. Zack, zack. So. Und gleich noch ein Gespräch. Mit Exorzismus, wie es aussieht. Oh, ich kann ja gar nicht mehr ab, Leute, ganz ehrlich, diese scheiß Exorzisten. I know I'm repeating myself, but that's just not possible. But the High Priest hasn't been seen since then. How do you explain that? I heard some people from the capital say that he might have been attacked by demons. The Abbey's trying to cover it up, but the truth is getting out. The security at the palace is better than anywhere else. Demons breaking in? Inconceivable. But what if a whole horde assailed the castle? The exorcists guarding the palace are elite, the best of the best. Horde or not, they couldn't have gotten in. But what if they were some sort of giant demons? No matter how elite the guards may be, they'd have trouble against something like that. If giant demons appeared in the capital, there'd be an uproar. I understand your concerns, but please remain calm and trust us. Panic and confusion is just what the demons want. They'll use it to slip into this very town. Well, we know that, but still. It looks like rumors from the capital are spreading. The more chaos there is here, the easier it'll be for us to move around.
Also gar nicht mal so doof. Übrigens, was er erwähnt hat. Aber vertraut uns. Und in einer Stimmlage, wo du denkst, Alter, was du sagst, glaubst du selbst nicht. Wieso ist da oben eine Katztruhe? Hey, wie kommen wir da hin? Verarschen? Aha. Du gehst natürlich auch. Miau. Alter, nur 24. Geht da schnell runter. So. Was darf ich für euch tun? Ja, sehen wir gleich. Heiliger Trank, no, Dingbumsel. Ist egal. Erstmal gucken. Haben sie was Besonderes für uns? Können wir etwas gebrauchen? Das wird den Angriff zu erhöhen. 5 plus Nahangriff um 20 knapp. Nee, das lohnt sich nicht. Nö. Nee. Och Menno. Bring mal was Besseres. Ich sagte besser, nicht schlechter. Achso, für Laphicet, ja, doch. Naja. Ausrüstung, wir gucken mal. Nö. Die Kämpferin lassen wir hier auch mal. Gehen wir ganz kurz hier die ganzen Dinger durch. Aber offenbar ja nichts Neues. Sie hat zwar neue Dinge, aber das senkt alles irgendwie ihre Art Verteidigung. Wie würde das überhaupt mal lohnen? Seelenlanze. Glaub nicht wirklich, wa? Sieht ja ungefähr ähnlich aus. Ewiger Wanderer. Gegen Halbmenschen, okay. Der Herrin von Feuer und Wasser. Du, ja, Miss Magilu. Wer auch sonst. Ja, komm. Ist jetzt sonst auch noch nicht viel. Ich glaube, hier unten war irgendetwas für sie, wa? Entweder für sie oder für Laphicet, habe ich doch gesagt, wa? Ah, komm, Laphicet. Vielleicht kann sie jetzt das nehmen, was er gerade was er gerade abgelegt hat, aber irgendwie doch nicht gerade das Gelbe vom Ei. Ja. Nee, der Artangriff geht ein bisschen sehr rabiat runter. So, und zum Schluss nochmal Miss Magilu. Was hat sie noch anzubieten? Nicht gerade sehr viel. Und das und das ist doch alles. Ist doch alles für die Katz. So. Verkaufen kann dann auch mal ein paar Dinge so mittlerweile. Wir haben vor allem hier wieder sehr viel. Ich denke vor allem diejenigen, wo wir ja so viele haben, kommen irgendwie. 30 maximal reicht locker aus. Das, was darüber ist, kann er mal weg. Auch wenn es natürlich nicht viel bringt, aber trotzdem. Kleinvieh macht ja auch Mist. Warte mal. Schon besser. Mal 27, hier haben wir 29, hier haben wir wieder mal 64. Zack, weg, dankeschön. Und der Rest sieht doch gar nicht so schlecht aus. Aufwerten, was haben wir hier? Nix, nix. Hier etwas. Nochmal, nix. Jo. Nee, nö. Das war schon wieder. Scheiße. So, komm. Quatschen.
Hello there. How can I help you today? We're looking for Salatoma flowers. Well now, that's an order I don't get every day. It's not for the Corsair's Scourge by any chance. The very same. Some of our crew developed fever 3 days ago. I want to take care of it as quickly as possible. Understandable, but unfortunately, I'm out of stock right now. How can you be out of stock? The flower's in season, isn't it? It is, but not too long ago, a demon appeared in Warg Forest, where we harvested. And now the Abbey won't let anyone inside. They what? Why haven't they exterminated the demon? From what little I've heard, they've had trouble tracking the thing. 100 people go in, maybe only one will actually come across the beast. If it's so rare, then what's the danger? Because nobody who's encountered it has come back alive. First the Corsair's Scourge, then no medicine, the Abbey, and a mysterious demon. Never a dull moment with the Reaper's Curse, eh? I could try to order some from other towns, but if you're already on day 3, it might not make it in time. But if we go to the Warg Forest, the Salatoma will be in bloom, correct? Right, but the demon... We're going to the forest. Jo, gehen wir in den Wald, würde ich gerade sagen, aber es ist noch ein Gespräch aufgeploppt. Was ist denn hier los, Leute? The demon of Warg Forest? Yeah, I heard about it. It's been the talk of the town round here lately. My guess is it's some kind of invisible demon. Scary, right? An invisible demon? A bunch of exorcists got together to hunt the demon, but they couldn't find it. If it's not invisible, then maybe it's so fast they couldn't see it, or too small for them to notice. What kind of watch are they keeping on the forest now? Shouldn't you know? You're an exorcist too, right? Yes, but my duties take me from place to place, and I don't know the details of the demon hunts in this area. I see. I don't really know the details myself either, but I hear the exorcists are patrolling in shifts. Interesting. It sounds like they still might not have a good lead on what this demon is. Please hurry. Find that demon and get rid of it. We won't feel safe until it's gone. You have my word. We'll do everything we can. We're here to find Salatoma. Sorry, but we don't have time to go demon hunting. I know. We know. Dad, I can't take it anymore. I can't deal with life in this village. There you go, with the whining again. Those two, they seem to be rather upset. Best stay out of it. They're going at it hammer and tongs. The phrase is hammer and tongs. I'm not whining. It's been 10 years and the village is no better off than when we started. Every year it gets colder, and every year our harvest gets worse. And the risk of demon blight hasn't gone away. Your point? Compared to other regions, Westgand has fewer cases of demon blight. Other areas are suffering worse from the cold and the demons. I'd say we're better off here than anywhere else. You're saying we're lucky that all we have to worry about is cultivating this inhospitable land? Don't be so impatient. We'll see results. Westgand has incredible potential. If we keep working this land, eventually it will become a prosperous place. Maybe not now, but in 100 years or 1,000, our descendants will have joy and plenty. That's enough for me. There you go again. Who cares about ancestors? I'm talking about... Good man, your words have moved me. As an exorcist, I promise to work my hardest to end the demon blight and help people like you find security. Oh, thank you for your kind words, young exorcist. Then I have a request. How about you start helping by marrying this fool son of mine? What? Ever since his lover gave him the slip, he's been whining like this non-stop. I'm very sorry, but that wasn't exactly what I had in mind. Ist auch ein ziemlich doofes Gespräch. In 100.000 Jahren, na gut, 1000 Jahre ist das, findet ja Cestiria statt. Welche Stadt könnte das in Cestiria denn sein, Westgand? Also ist dann relativ nah am See und so aufgebaut. Wird wohl kaum in der Damensee, Damenstadt sein, oder? Doch, Damensee. Keine Ahnung, werden sie noch rausfinden, irgendwie eine Anspielung darauf. Also Spens, ja, Spens wäre ein bisschen übertrieben, aber Spens, ja doch, wenn man da irgendwie mal das Schwert finden von Leidler oder sonst irgendwie eine Anspielung drauf, dann, da ist ein Ding, da ist eine Blume. Dann eventuell, warum nicht, wa? 1000 Jahre später Damensee, ja, könnte doch sein. Noch Sümpfe, abgelegene Gewässer. Da ist noch ein Stufe O-Monster.
Habe ich irgendwo erblickt in der weiten Ferne, sag jetzt mal. Möchtest du safen? Ja, was auch sonst. Später komme ich irgendwann mal darüber. Momentan geht es noch nicht. Wir kennen das Problem, aber hier scheint ja alles so zu sein. Oder sprich, alles ein bisschen so aufgebaut zu sein. Das heißt, ich muss, glaube ich, früher oder später irgendwie rüber kommen. Und jetzt wieder los. Gib mir den Kampfbefehl und drücke schnell R3, um sie zu widerrufen. Okay. Kommt spät. Wie erwähnt, es irgendwie haben wir das Gefühl, kommt sehr spät diese Option. Geostigma. Verdammt. Ey! Das für ein Scheiß! Seltsames Kampftutorial. Du. Hat gegessen. Haben wir alle. Pech gehabt. Ich mache euch alle platt. Denn ich bin Weather Crow. Oh yes. Sehr schön. Er hat gegessen. Ja, nur er oder was? Eigentlich müssen alle was gegessen haben, eigentlich. Oder auch nicht. Ist auch egal. Hey, Laphicet. What's the Reaper's Curse Magilu was talking about? Supposedly, Aizen's presence has the power to bring misfortune to the people around him. Is that some sort of special Moloch power or something? It's worse than mere misfortune. At Vortigern, there was a sudden mass outbreak of demon blight, and many of his fellow crew died on his watch. I find that a little hard to believe, honestly. The Reaper's curse is all too real. It was the Reaper's curse that tore me from you and got me captured by Miss Magilu. Oh, is that so? I missed you so much. The hazy, halcyon days when I would blow on your cheeks to make your tears dry up. Hey, that's not... It must be destiny that we've been reunited. How I wish I could return to your side once more. Do what you want. I don't care. Really? I won't stop you. Maybe she wants a Moloch who freely divulges a young girl's secrets. I'm fine, thank you very much. I've already got Laphicet to look after as it is. Aw, no fair! Is he the one who blows on your tears now when you cry? He most certainly does not. And as of right now, you're a stranger to me. What? Just so we're clear, Laphicet will do no blowing on any cheeks. Of course not. I mean, not that it ever happened in the first place anyway. Just forget it. Yet another victim of the Reaper's curse. Wer es glaubt, wird selig. Als ob das Reaper's Curse wäre. So, ich sehe gerade, das Teil ist ja auch da irgendwie auf einer Insel drauf, wa? Ja, super, kommen wir überhaupt hin? So, auch relativ schnell. Oh, geht aber noch. Sind doch hier alles Flaschen, die wir hier haben.
Gucken hier mal noch, aber natürlich dann. Ah, ausgetrickst. Doofes Viech. Das wird wohl Eleanor, are you feeling alright? Yes, for now at least. I'm glad for that. But please remember, the Reaper's curse is no joke. Is Eisen's curse even real? I'm having trouble believing in it. You never know. Talk like that might give you a stomachache, or a blister, or a bug might fly into your mouth. A bug? Miss Moggy-Lou, please stop making up things just to scare Madame Eleanor. Like when you said that 4 Navy warships tried to detain the Von Eltia and disappeared without a trace. Or that Eisen made a stopover on an island and the men there caught demon blight. Or that a man bumped into his shoulder and started laughing and died from suffocation. Please stop. That's even more frightening. That's a pack of lies. It was 7 warships. Everyone on the island, not just men, caught demon blight. And the guy who bumped into me died from hiccups. Hold me. But as far as the Corsair's Scourge goes, you don't need to worry. Just drink the Solitoma juice and you'll be fine. Assuming they're in bloom. Yeah, there is that. I have a bad feeling about this. Jo, das haben wir alle. A really bad feeling about this. Da haben wir eine Höhle. Wagenwald. Das ist die Hochebene. Ist da vielleicht der Wald? Kommt doch schon so rüber. Ja, das wird das Vieh sein. Schnappen wir uns ein anderes Mal. Welches wäre es überhaupt? Wenn wir mal im Thema sind. Die liebensbegehrende Fee. Ja, wir sehen doch vom Level her noch ein bisschen stark aus. Oh, ich bin Oga. Nee, du bist ein Troll. Okay. Dann nochmal kurz speichern und gucken. Können wir bereits dorthin, wo wir hin müssen? Oder ist es dafür noch ein bisschen zu früh? Wer weiß, wer weiß. Level 23. Geil, Mann! Nur 40 Level, dann haben wir Artorius fast eingeholt. Nur noch ist gut, wa? Jo, wir sind da. We need to be careful. There may well be exorcists around. Null Problemo. Also gar nichts. Was zum... Plötzlich ein Wassersymbol, okay. This is a dual-layered barrier. It's the Abbey's new invention. So it's 2 barriers working in tandem then. That sure sounds like a hell of a lot of trouble just to stop people from coming in. It really does. Warum hat es überall ein anderes Elementsymbol plötzlich? Weitergehen zu können. Hey, ernsthaft jetzt? Was zum... Ich verstehe aber nicht... Ja, ich meine, es ist eine geile Anspielung auf Systeria, aber trotzdem, wieso macht das überhaupt so? Aber da das Siegel und da ist verschwunden, ja, also schon cool, ja, gar keine Frage. Aber warum macht man das mit diesen Symbolen? Wieso? Wessen sich Feuer und Wasser ab und hast nicht gesehen? Das ist doch irgendwie ein bisschen crazy. So, Phase längst vorbei. Ich warte aber hier noch auf eine coole Zwischensequenz fürs Thumbnail. Deswegen müssen wir gucken, wo hier mal was passiert. Wir sind ja bereits im Wald drin, also müsste bald mal etwas passieren. Die Frage ist bloß, wann? Tails again, huh? That Reaper's curse of yours is consistent, if nothing else. The curse even affects coin flips? Seems that way. Amalok's powers affect physical objects and can, at times, even synchronize with their wavelengths. And in your case, it's that coin? Yeah. That's why it always comes up tails. You must forgive my skepticism. Whether you choose to believe it or not is really up to you. It might be worth noting that coin is also Eisen's vessel. So is that wavelength business the reason why Laphicet always has that compass around him? That's part of it.
but in another sense. It's a kind of proof of his manhood. Proof of his manhood? Must polish you so you don't rust. That doesn't make any sense. For a praetor, you really don't know that much about the world, do you? Voll erwischt. Die Münze schnitt aus 2, ja, wir kommen gleich dazu. Aber ist nur 5 Viech. Oh, ich glaube, es wäre mal ganz cool, wenn ihr hier ein paar Arte einsetzen würdet. Das ging schnell. Der erste Streich folgt zugleich. Jetzt natürlich auch Lavesee noch ranhalten. Bitte einmal bindender Befehl. Und der nächste Streich folgt wie immer sogleich mit Eleanor. Ja, sowohl zu der Theorie. Würdest du bitte mal einmal Spiralhügel einsetzen? Dankeschön. Geht doch. Asen, du bist dran. Zeig uns, was du drauf hast. Da war bitten Miss Magilu. Jo, ich glaube, das erste Mal war. Kann das sein? Da müssen wir noch mal ein bisschen sagen, komm, mach mal, hin. Der warte gerade, wenn es mal einen reinsetzt. Was ist das gerade für ein Quatsch gewesen? Das ging auch schnell. Jetzt sind noch stark plötzlich, wa? Oh, nein, ich wollte eigentlich... Ich wollte Asen reinschicken. Scheiße. Ey! Eleanor! Schau hier nicht meine Dinger! Wird richtig sauer. War doch noch relativ episch. Wir haben alle, fast alle. Kuckuck. Und da haben wir es auch noch, das Level Up für Eleanor. Sehr geil. Münze Schnitt das 2. Ich weiß, da haben wir jetzt noch da vor uns. Ich würde sagen, jetzt ganz kurz Vanellope wieder auf die Tour schicken. Yeah, das ist entdeckt. Geil. Nochmal. Dankeschön und tschüss. Und das Gespräch, das schauen wir uns in der nächsten Folge an. Danke fürs Zusehen. Bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen.